ARSA de yián no, ARSA hotá hoibolla ba kaibolla de thaim no far. Bormar hókumot loi lorai gorer, Mog bagi loi lorai gorer. Hé? Tará hók olla tíyaiyóre, tará janor uore luksan ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora báiyain, zati báiyain, decóitta báiyain, ziyót asó, yían mazé Allah pake sóhi salamoti rakók. Aijja cúkkurbar, hás gorí juma mubarek, Saudi Arob mazé. Arkanor zobinor hálot ekká gorí hóraf, hísabe báiyaindor moddé cámil ówa giyé mojburir hísabe. Bangladecór refugee kempottí hañdi hañdi maa boinainde hoódde, añár fuabá dóri loi giyé ba aijjó añár fuabár matá hóraf, madarasát di fonná foribálla ettidá asé, dóri loi giyé goi. Faille ekká gorí añár fuabáre wafes gorí do. Añár fuabár zaga mone hoilé baforé loi zagói, añárattú dec laibo en hoótto. Macállah, gairotolla maiyafua. Allaye onoré hefazot gorouk. Loi giyé goi de RSO wala bóle. RSO wala yó de Rohingyalla ham gorer bóli hoór aijja 36 bosór, 37 bosór ói zar goi de. Aijjó Rohingyalla muúntu aiyóre lidar boniyóre Rohingyalla átiyar dóijje bóli hoói garor mazé hoór no diyóre aiccé de no dekí añára. Garor mazé hoór diyóre maiyafuainde de asé burhá bidi, ottí de asé zaboni diyóre, zeéngorí hotá hoó, eéngorí hotá hoó de dekí de. Duniyar muúntu aiyóre hotá no hoó, kiyólla ítara Bangladecór mazé nationality, tarattú kuthá haní bekkún asé. Ziíne zimmadari adai goré híine. Te híinore Bangladecór hókumote siníbo bóli ítara garor mazé hoór diyóre aiyé hámica. Ar ítarattú Bangladecór mazé de asé business ókkol asé. Duandara, endilla de asé. Bebecá, yani sodori hoó de né, añárar decór mazé de asé sodori ham asé tarattú. Toi Rohingyare de sodori banaiyé ítara, besa kina banaiyé. Toi ei hísabe ya Mog bagire Rohingyar fuaindóre loi zaiyóre besar buli hoódde fúnir, maa boinain hañder. Ar ekkán hotá óilde, ei zibá de asé Moloi Iliyas, íba ekkán hoódde fúnilam de, ei Rohingyar fuain bóle Arkanor zobinor mazé 30 zoinna party uggúa Mogore diyé, hétti bóle 24 zon foijjonto mari félaiyé, ar kessú bóle zohómir hísabor mazé de asé, zohóm faiya, guli háiya, de asé ehón zailla rator mazé maa baforé dibolla bóle hotábatta hoór. Héndilla fúnir. Iín ó meérbani hár RSO walar, ó RSO wala añár báiyain. Tuáñra yó mujahid bóli hoói duniyar muúntu, Rohingyar muúntu hoór deri. Duniyar muúntu de hoór de hoór, Rohingyar muúntu hoór. Toi onora mujahid zodi hoódde óile, mujahidor ham goró na. Mog Borma iínore zaiyóre tuáñrattú asé de átiyar iín loi maró na. No de maró. Rohingyar fuaindóre de asé átiyar de hái kempottí dóri loi zai Mogore zoór goi. 2012 mazé yó Mog loi Borma hókumot loi miliyóre Rohingya maa boinaindóre zulum goijjé de, Rohingya koumoré maijjé de, haitté de, góssara banaiyé de. Toi gairote dái no fari kessú Rohingyar fuaindá asé, Arkanot zaiyóre 2016-17 mazé zendilla fare endilla mukabela goijjé. Toi tuáñra taráre hóraf banaiyóre, duniyar muúntu Bangladecór hókumotottún taráre hóraf banai tuáñra muúntu giyó ya tuáñra de asé larái no gorí tuáñrar Mog koumoré dór. Óde Bormar hókumote yó Mog bagi iíne óde Rohingya koum iínoré marat diyé, dhal banaiyóre. Engiya goró tuáñra. Duniyar mazé kuri kura bakkaró bángiya gorór. Rata kurar dhílla gorí bakkaró na. Rohingya koumolla uiththó bóle mara to foribó, mujahid hoó de íbattú mara foribó. Tuáñra to mujahid no, dhahañt ókkol, sur ókkol. Mog bagi zendilla dhahañt sur, tuáñra héndilla dhahañt sur ókkol. Ar tuáñralla bóli de asé, ehón social media mazé tái no faribá né, Rohingya koumor beizzoti baade kessú nái. Tuáñra héntar zonno ki Mog koum, Mog bagi iíne tuáñrare hók di faribó, héntar zonno ki hók di faille Bormar hókumote di faribó de. Tuáñrare Mog bagiye hók di no faribó. Bormar hókumote tuáñrare hók dibo buli Mog bagiye tuáñrare maredde haçeddiya. Toi tuáñrattú aijjó ki ahol nol demak, giya ahol demak nor? Kene tuáñrattún? Hé? Ehón WhatsApp group ot mazé video lamba gorí di no fare hísabe Facebook ot aiyí hotá hoó fordiya. Facebook ottú de asé live or mazé hotá hoilé kessú lamba gorí hotá hoi fare. WhatsApp group ot mazé video lamba gorí di no fare. Toi hár uggúa Rohingya bái inde de asé, ei message hás gorí fúniba. Ehón aap óiye de. Social media mazé kessú kessú de asé murubbi ókkole kessú kessú murubbiré aníyore beizzoti gorér. Honnúa noóile zibá de asé MP Cumau. Toi ibáre de asé hédin na uggúa báiye de asé hotá hoiyé de, ér bútore kessú de asé hotá uzu hoiyé bar. Híbaye ARSAre support goríbo buli, ARSAre híbaye tarif goríbo buli, ar uggúa añára así de dec iánottú ibáre de asé, ibáre de asé attack gorí aiyér de dahá zar. Aij foijjonto 2012 lóti híbaye abas dedde, bera sóolor dhílla gorí abas diyóre, honó uggúa maincóre na ekkán bála rasta dahái di faijjé, na ekkán bála ham cíkai faijjé. Híbaye nize gail de, social media mazé murubbi bole, Ruáingar bole há der. Híbaye nize social media t gail de, híbaye zodi honikkáre óile híbaye maincóre dóñk de. Tui hoóde Háfez Solimore hoóde attack goijjós de tolla kes goillé tui hoibar né keén óibo? Ki bal háñcor de tui hár? Halbar háñriyóre engori tara tara goijjós de. Eé? Toré dóñk dile keén óiye de? Toré dóñk dile keén óiye de? Social media t aái maincóre zenar fuain hoóde ín tui maincóre gail no dór néki? Eé? Háre dóñk dók de? Eé? Keén óiye tuttún? Fañça sóoror dile beça 12 bosór, 13 bosór ber ber ódde, ki gorí faijjós de tui? Cimangore eçé social media t anir tui beizzoti kiyólla goródde? Cimange Ruáinga koumolla buli de asé, decótti Amerika giyói de néki? Ruáinga koumolla ham goródde néki híbaye? Aijja híbaye hoódde asé hotá diyór hotá, sóiyi rasta hoiyíbar. Báiyain bekkúnottú ham yián gorá foribó, héen hoiyé de yián mazé tuáñttú de asé, gaar mazé utani dóri giyói de. Hoiyé hálas tuñí ekkán hoó na, yián goillé gom óibo héen hoó na. Zedún RSO ók, Islami Mahaz ók, Aligin ók, kitab kolom ók, ARA ók, zibá óibo, bekkúne mili zodi Bormar hókumot loi zodi mukabela goródde óile, añárattú ki lage de? Añárattú dec no lage to. Añárattú dec Arkan yiánoré larái gorí Bormar hókumottú luwa foredde no. Añárattú dec yiánor mazé hók lagedde. Mog bagi dhahañt zibá asé, hítara to decoré alok saádde. Tará Arkan yiánoré alok gorí Bangladec Badorban foijjonto loiyóre loi félaibolla buli Mog bagi íbaye ki goittó saádde? Larái gorédde Arkanor mazé. Añára Ruáinga koume Arkanor zobinor mazé añáráre hók no dedde. Añára ziyán uggúa insánottú hók asé, dec yíanot tákibolla hók yían no faidde añára. Yíanolla añárattú zulúm gorédde, añáráre maredde, haçedde. Yíanolla añárattú self defense gorá foredde. Añáráre añárattú basa foredde. Añárattú dec yíanoré azad gorá foredde no. Háfez Solim, dhemakor mazé golai rakís. Ahol nái de maar fua tui. Tuttú ahol nái de, tui ahol nái de maar fua. Tui ahol ola bafor fua no, maar fua yó no. Ahol ola óiti, dhemak ola óiti, tui social media t zaré ba taré attack no goittí. Añárattú Arkan dec yíanor mazé larái gorí dec yían alok gorá foredde no. Añára Bormar hókumotoré átiyar dóijje de kiyólla, tui zodi añára uggúa koum asé de íbaré zodi zulúm goródde óile añára lázim tolloi mukabela goijjúm. Añára uggúa Ruáinga, añárar hók añáráre de. Añára yáni Arkanottún Rengun zai faribán, añára Arkanor mazé, universityr mazé, añára kolejor mazé fonná fori faribán, añára Arkanottún oinno oinno decor mazé zaiyóre visa loiyóre ham gorí faribán. Ar Arkanottú baár decót zailé Arkanor mazé wafes aái faribán. Añára Arkanoré torki goittó saidde, añára Arkanor bacinda. Añáráre zodi tui zodi Arkanottú baár decót zaito no dódde óile, Monduttú zodi Busidong zaito no dódde óile, Monduttú zodi Aikkabottú zaito no dódde óile, Aikkabottú zodi Rengun zaito no dódde óile, tui uggúa koumoré ki goródde? Zulúm goródde. Ek farar manúic ek farar zaito no don mani manúic ínoré bon gorí rakón, zulúm gorón. Añára uggúa saidde ki hár uggúa koumor dhílla Arkan Bormar mazé hár uggúa koumor dhílla añára ki gorí táito saidde? Añára uggúa dade hár uggúa koumor dhílla gorí táito saidde. Añára dec yíanoré alok saidde no. Añárar uggúa pecan, añárar uggúa sinno, Ruáingga hoóde, Ruáng hoóde yían Arkanor cóor, razdán, Naypyidaw. Añára Arkan cóoror manúic, Ruáingga musolman, Arkanor musolman añára. Añára duniyar mazé yían hoitó saidde. Añára decór mazé, Bormar mazé larái goríyoré dec alok goittó saidde no. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army, ibá self defense gorér, Rohingya koumoré zulum gorí gorí aiti aiti, akér kessú Rohingyar juwane Añára duniyaré kóde dahái, añára uggúa koum así, átiyar dóille de asé duniyaye saibó, iín ki koum? Itar decór mazé ki átiyar dóijje en hoói, sáijjori sailé, saibó de ibá ki baár decótta né decótta? Añára de Arkanor decótta, Arkanor bácinda. Añára héçe dec dehóna alok nosair. Hétolla duniyaré añára de asé zanai diyé de ki, self defense goríyoré añára Arkanor mazé hók saidde. Añára dec saidde no. Añára universityr mazé fona fori faribán, daktor, injiniyar boni faribán. Añára decótti de asé viza loiyóre oinno oinno decór mazé endilla zaiyóre business gorí faribán. Añára dec loiyóre añára Bormare torki goríbolla saidde. Ya Bormaye añárar Arkanor de borbad de félaiye, gura Borma baade. Borma borbad de de Arkanor de borbad de félaiye. Bangladec aijja 52 bosór óiye de. 51 bosór, 52 bosór óiye de. Hoddúr ekonomire boçái félaiye. Borma hoçé talat giyé goi. Yián Bormaye báfi nofarer. Bangladecór zedún koum asé Bangladecór mazé, Mog asé, Samma asé, Hindu asé, Borgo asé, Kessang asé, Musolman asé, Kiristan asé, Yohudi asé, zeto dilla asé, honó uggúa koumoré forok no goré. Bormaye kiyá forok goré? Aijja Bormaye forok gorónor zoriya Bormar mazé edún lorai óiye de, hár ekkán peinor mazé, hár ekkán de asé, giya, zagar mazé lorai ói, aijja Borma borbad ói giyé de. Mog koum zibá asé, Mog koum ibá Bangladecór mazé beci asé, Nepalot asé, Sri Lankat asé, Indiyat asé, Vietnamot asé, Thailandot asé. Héndilla héndilla Bormar elakar mazé zedún dec asé, inor mazé Mog koum, Buddhist koum asé. Buddhist koum iín uggúa community boniyoré, honó ekkán tará ekkán dec banai no fare. Ehón saádde tará báfiyoré, dec honnán banaibólla, saádde Arkanor mazé Musolman hom, Mog beci, Indiyar mazé yó Hindu beci, Bangladecor mazé Musolman beci, Sri Lankar mazé hoóde, Sri Lankar dec yián alok. Toi Nepalor mazé saádde ki hoóde Hindu, oinno koum beci, Mog koum, Buddhist koum hom. Arkanor mazé Mog koum beci, Buddhist koum ibá beci. Hétolla itará duniyai bekkútti gúriyóre saádde, Arkanor Musolman iínoré maille haille, Musolman iín zaibógoi, Arkan yiánoré añára kobza gorí faijjúm, Bormar hókumotottú añára loi feli faijjúm, baade Bormar baade zeddúr asé Arkan road asé, Bangladecor mazé Bandarban foijjonto hoçé de asé, héndilla rasta asé, zeddúr asé, fini foijjonto Bangladecóttu hári loibolla, ze thaimor mazé Bormattú Arkan hári loi félaibo, hé thaimor mazé Mog koumottú power ói zaiboi, Bangladec loi lorai gorí gorí itará ki Arkan, giya, Bangladecóttu foijjonto loi félaibolla itará demagor mazé gúraiyóre ki goijjé de, Arkan yiánore háli gorédde. Ó Háfez Solim, tui partyre na ettefaki gorá eri de. Tuttú aijja héddur demag no, ahol no. Social mediar mazé hotá hoité 10 bar báfibi, saás toré aññí hoóir. Aññí tor fuar boccá. Mone hoór tui añár bafor boccá ógoi, añár dadar boccá ógoi. Tui social mediar mazé aññí maincóre ettefakir hotá hoibi de. Na ettefakir hotá no hoibi, ezzone ezzone gail no dibi. Tui haré dóngi dódde? Tui aññí Aminore dóngi dódde, kiyóngori dóngi dódde tui? Kiyólla dóngi diyódde? Zobal mariyóre? Há? Tui eçé maincóre aiyóre social mediat aái gail dibi. Toré de asé gail giyé dór. Maincóre ki ar nage na ettefaki gorai dór en hoiyóre hotá hoibar tui añáre dóngi dite aiccódde? Há? Keéne tuttú keéne yá? Boicánor mazé honó tuttú honó giya óiye né? Fukutte né honó? 30 zun banor bana goijjé né 30 zun? Toré de honikka no hoó 30 zun bana goi. Giya, no zun mane ki hoó? 30 zun, no zun, tuttú zeto zun bana foré, eto zun bana goi. 50 zun bana goi mone hoilé. Tui eçé, uitaré báile thiañ zoma goré Amerikat, Malaysia, Saudi Arab thiañ zoma gorí de giya borbad dóre en hoór. Tor íne giya báiye thiañ tui, toré zoma no de de né? Naki tui thiañ zoma maggíli? Toré thiañ zoma no de de, enolla buli ínore dómki dódde tui? Há? Giya Cimong sábore eçé social mediat aái maincóre ettefaki aníbolla saárbar, híbare de asé dómki dór, na ettefaki de aníyor híballe biyaddibi gorér. Arkanor mazé zedún Ruáingga koum asé, iínor bálailla zodi báfot óile, zedún duniya, baár decór mazé Bangladecót, héndilla oinno oinno decór mazé party maziyóre, RSO ók, Islami Mahaz ók, kitab kolom ók, zedún party asé, ARSA ók, bekkúnoré Arkanot zaiyóre Bormar hókumot loiyóre larái goittó hoó, Mog bagi loiyóre larái goittó hoó. noóile añára larái no sai, añárar hókkan añárare de Bormar hókumot, añára honó larái no sai, hotá yián hoóse na. Tui uitaré baile gail dibi, uitaré baile ekkán hoiyóre hoijja lagai dibi, uitaré baile ekkán hoiyóre hoijja lagai dibi. E boicór mazé kiyólla koumor laán lodde? Eé? Kiyólla héen goródde social mediar mazé aiyóre tui? ARSA uiththé dé honíkkáre zulúm goríbolla no. ARSU zendilla uiththé, héndilla ARSA uiththé dé. ARSU uçí faille ARSA kiyá uçí no farer? ARSA zodi uçí faille ar uggúa héndilla party kiyá uçí no farer? Zibá uçíbo uçók, Arkanor zominor mazé Ruáingar hók saá foredde, Ruáingar right saá foredde, Ruáingar ttí ziyán hók loi félaiyé, yián saidde, añára Bormar hókumot loi larái goríbolla saidde no, larái gorídde no. Añára duniyar muúntu aiyóre Bormar hókumote añáráre no zanedde, duniyaré no zanedde étolla, duniyai zani fare fán. Bormar hókumot hár uggúa koume zani fare, añár uggúa koumoré zulúm gorédde, Bormar mazé añára tuáñrar dilla decót táin hoi, añárar ekkán nationality ziyán asé, ziyán thairánsa asé, thairánsa yián loi félaiyóre, añárar Bangali hoódde étolla, añára Bangali no, añára Ruáingga Musolman Arkanor decót táin, héen hoi añára duniyar muúntu aibolla saidde. Faille tuiyó za, tor fuaingge uçá ei giya mazé, ei, oinno kaferor decót de beçaiyóre de asé, fana foror goi. Hé? Uggúa musolmanor de biya gorí no fare tor fuainde. Oinno zat biya goijjé goi. Eçé asé de eçé yó nizor zator no zas, hoçé Bolucira Pakistane zer fuainde uggúa tui. Koumolla tui dorot kuwalodde, koumor hádem kuwalodde, koumor murubbi kuwalodde tui. Ki murubbi óiye de tui? Murubbi óiye de íba ezzone ezzone gail de no, ezzone ezzone na ettefaki golai de no, ettefakot anibolla hotá hoó de, ettefakot aiyók no aiyók. Añára ARSUr maa boinaindóre gail no dito, gail diyóre honó faida nái. Tará te ahol asé, demak asé. Tará dinúa larái goríya party, átiyar dóriya party. Tará tará mili no faile tui aile hoiyóre ki faida? Taráre gail diyóre faida ki? Há? Tará rasta ín no dekédde né, ARSA no dekédde né, itará anire ham honnán goríbo de. ARSA re taráre átot dóri fot dóri hoi saiyé. ARSU ye honódin tarár hotá no manibo. No manile ARSA ye hoódde taráre félaiyér. Añára zettór gorí fari ettór gorí mane ARSA muúmikká zadde. Toi ARSU ye ki gorédde? ARSA re fúra félaibálla bóli Mog bagi loiyóre miliyóre Ruáingga koumor hók loibálla saádde bóle. Mog bagi honódin Ruáinggar hók loi di faribó? ARSU ze demak, tui Háfez Solimar hé demak. Honó to, te ahol nái to. Kiyólla social media mazé mataibálla kucíc goródde, no matibálla saidde éçe. Bout din, bout din no matidde. ابے کب سمجھدار ہوگی یار دنیا میں یار، کب تک بیوقوف بنتے رہوگی؟ جہاں پہ سچ نہ چلے، وہاں پہ جھوٹا ہی صحیح، جہاں پہ حق نہ ملے، وہاں لوٹنا ہی صحیح۔ ہم لوٹ لیں گے برما حکومت کو۔ جب تک ہے جان، تب تک ہے ہم۔ لے کر رہیں گے ہم روہنگیا کے حق۔ کوئی ایسا ماں کے اولاد نہیں ہے، روک کے دکھائے۔ ارکان روہنگیا سلویشن آرمی کو سامنے جا کر دیکھے، کون روکتا ہے اس کو؟ جس کو اللہ نے روکا، رکھا ہے نا، دنیا میں ایسا کوئی انسان نہیں ہے اس کو روک سکتا ہے۔ رزق، حیات اللہ کے ہاتھ میں۔ تیرے باپ کا جاگیر نہیں ہے آرسا، غلام کے اولاد۔ غلامی میں رہو گی زندگی بھر، کافروں کا غلامی میں کرو گی تو غلامی میں رہو گی۔ خود جینا سیکھو، غلامی سے دور رہو۔ جینا سیکھو، خود کو جینا سیکھو، غلامی سے دور ہو کر۔ پھر پتہ چلے گا غلامی کیا چیز ہے، خود اپنا جینا کیا چیز ہے۔ اپنا دم پر رہو، جینا سیکھو۔ بے غیرت کے اولاد کہیں کا، انسانیت نہیں ہے تیرے پاس۔ دھمکی کس کو دے رہا ہے؟ تیرے باپ کے اولاد ہے۔ اپنا اولاد کو تو نہیں روک سکتا، میرے کو دھمکی دے رہا۔ اگر اولاد دم ہے، آ کر دیکھا، دیکھتا ہوں میں تیرے پاس کتنا دم ہے۔ کسی اور کو دکھانا، میرے پاس نہیں آنا۔ کسی اور کو دکھانا آنکھ لار کر کے۔ میں امین ہوں ارکان کے اولاد۔ ارکان کے لیے مرتا ہوں، ارکان کے لیے جیتا ہوں۔ میرے پیدائش ارکان کا، تیرے جیسا ناپاک نہیں ہوں میں۔ تیرے جیسا چور اور بدکار نہیں ہوں۔ دھمکی دے رہا میرے کو فون کر کے، آنا میرے پاس، اگر ایسے باپ کے اولاد ہے تو تو۔ Rohingyar murubbi bóle. Rohingyar murubbi ín hoóde né, social media mazé ai zenar bolat hoóde né maincóre, hádem hoóde, 2012 lóti abas dór hoiyóre. Arkanor mazé zaiyóre bekkúnore Bormar hókumot loi lorai goittó, Mog bagi loi lorai goittó. Etodin de añára lorai no gorí, añára self defense goijjí de, añára Rohingyar hók saidde, añára lorai goríyore dec alok saidde no. Mog bagiye dec alok saidde, to Mog bagire héçe necessary tará, taráre decótte hók diye, taráre right de félaiyé Bormar hókumote, taráre right diba de, hók diba de, to tará ki saidde, decóre alok saidde. Añára decóre alok no sair, añára hé decór mazé mozolum boni tákileyó, añára decór mazé lorai goittó no sair, añára lorai goríbolla no sair, añára lorai no gorír, añára self defense gorír de, self defense or mane sinon né? Aci Dhingane India, Hindi film uggúa goijjé ba maijjé ba, self defense háre hoó de sagói ba film iba saiyóre, Aci Dhinganar film. Ingirazottú azadi loiyé de, keéngorí, kiyólla azadi saiyé de ítara? Kiyólla hána kene social media t ai, uitare dhomki der, uitare dhomki der, uitar bodnami gorer, se giya Daktor Wakaruddinor báiyor, age Daktor Wakaruddinore hóraf hoiyos, ya Daktor Wakaruddinor báiyor giya giyos, fua uggúa uçé de beçai dibare zaga ekkán diye bálla, tui de motolob sára hotá no hoibi. Buijjó né? Tor faida sára honodin hotá no hoibi tui. Faida óiye de tolla hotá hoódde, añára bekkún bála zani. Kes gorédde bóle Allah. Zasé né kes gorgói. Honikka maa boin andare aizana no gorí, sur no gorí, dhahaiti no gorí. Maincóre gail dódde yián tui rukki de. Maincóre beizzoti gorédde yián tui rukibálla hoiyí de tore. Honikkare aiyóre tuttí gail dibálla social media t hók nai. Arkanor mazé ze goríbo gorók. Añára Rohingya hísabe duniyai zane. Añára Saudi Arabot así, Indiyat así, Bangladecot así, Pakistanot así, Amerika así, Australia así, Europot así, héndilla Jarmanot así, Turkiyat así, héndilla Dubaит así, hár zagat asé Rohingya. Bekkúne yián hoóde ki añára Rohingya. Añára zende Rohingya, añára Rohingya koum uggúa Arkanor mazé lorai gorédde asé Mog loiyóre. Tará lorai gorédde héçe. Tui ítara lorai gorédde héçe bútore héçe social media t ai, tará bonókgói, no bonókgói, tarár no bonedde ítara bonibálla hoibi de tui. Gail diyóre hotá hoibi de no. Tarár bonibálla hoibi de. Uitar aibak hotá de háibi, itar aibak hotá de háibi, mufti sáboré gail dibi, háfez sáboré gail dibi, mastororé gail dibi, am pablikore gail dibi. Kiyólla tui niki bana gail no dos buli hoiyóre, attack gorór maniyó, maincóre beizzoti gorór maniyó, yíano gail. Bana tor maaré loiyón, tor bóinoré loiyón, tor dasánoré loiyón, men óde yíano no gail. Maincóre respect no goré de, izzot no goré de, yíano maincóre gail óde óde, hoi faron né? Boóut dhila asé torika. Ar bái, en hás gorí Facebook or mazé boóut din baade agi. Honikka beizzoti goríbolla no, honikka hojja dibolla no. Gairote guccá dai no fari, ora age de, in hotá hoó giyé de. Honikka añár ducmon no. Arkanot mazé Rohingya koum 40 lak táko, 50 lak táko, fura duniyar mazé bekkún añára decótta báiyain. Añára bekkún ezzonor bái ezzon. Añára ezzonor sáñt dóri ezzone áñçibar thaim ibá. Ezzone ezzonor át dóri áñçibar thaim. Añára ezzone ezzonor gail dibar thaim no ibá. Onora dekó Folostinor hálot hondilla. Folostin ehón bekkún uggúa giyé, macállah. Yar age tará uggúa accíl, mogor party duwá tinnúa tákile, ehón bekkún party uggúa giyé, añára ki uggúa ói no farir? Añára ezzone ezzone hóraf hoilé party uggúa ói faijjum? Eé? Ar añára ettefak ói noóile añára ettefak gorí fariyum. Ze tará eçe ham goré, tará tará ettefak ói faribó de, tará tará eçe gom ói faribó de, tará hoi fare zaga hondilla, hálot hondilla, saman hondilla, manúic hondilla, lorai gora hondilla, zaga hondilla, eé? Ki lagibó, ki no lagibó, tará héçe hoi fare. Tará héçe hojja dile dókgói, tará héçe ettefak ói ham goille gorókgói. Tuáñra social media t aiyóre ezzone ezzone hóraf hoón mani, woja ki? Faida gán ki? Hono faida asé? Tará héçe nasala goiyé de. Ui to hoódde Borma hókumot loi mille Ataullah. Ui to hoódde folanar loi mille, thík asé. Ei ARSA zodi Mog bagi loi mille dóre, ARSA ttí ki Borma hókumot loi mila foré? Bormar hókumote nunu Rohingya koumore besahara goijjé de. Bormar hókumote nunu Rohingya koumore zulum goijjé de. Eé? Añár maa boin endilla aijja ze zulum goijjé, zena goijjé, tar loi añáttu milibálla hók ki? Eé, añáttu ekká milibálla rasta asé ki? Añáre zodi Rohingya zodi hók dekde óile, añáttu tar loi lorai gora no forer. Eé, Bormar hókumote zodi, tuáñrare añí hók diyum, tuáñra añár fúañti aiyóre ki goró, lorai goró, Ar militarir mazé golo, en hoódde óile ekkán rasta asé. Accá, thík asé. Tor héçe hone zadde, am pablik zadde. Bormar hókumotor héçe am pablik hone zadde. Ruáingga ziín mozulum héçe decótte asé, híinore Bormar hókumote dóri dóri militarir golat de. Híinore tuáñra ARSA ye militari loi mille hoódde niki? Akol hoçé tuáñrar, demak hoçé? Hé? Ze Bormar hókumote ARSAre tuwai tuwai marer, thiañ di diyóre marer, hé? Bangladec refuji kemor mazé marer. Te aijja hé ARSAttí Bormar hókumot loi mila foredde, tuáñrar akol hoçé, demak hoçé? Hoçé giya Bormar hókumot, hoçé ARSA? ARSA ekkán dimand dóri táikke de duniyar muúntu ICC court foijjonto, añára Ruáinggar hók saidde, añára Bormar loi larái goríbolla saidde no. Añárar hókkan dile, añára aijja átiyar eri diyóre, añárattú sáza hábulle, ziyól hábulle, añára ziyól háçiyum. Toóu añárar hókkan añára saidde, zedún fura duniyar mazé Ruáingga koum asé, Yurop lóti, ar dec lóti, añára bekkún Arkanot zaiyóre tákibolla saidde, Arkanottí baár decór mazé añára aiyóre, thiañ foicá hamaiyóre, añárar decóre añára torki goittó saidde. Bekkúnor demakor mazé yián de. Añára necenali bóli hár uggúa koumor dhílla, insaniyot, añára insanor dhílla gorí tákito saidde. Añára insán, uggúa insán, ze musolman ók, kafer ók, kuffar ók, jahannomi ók, zibá ók, añára uggúa insánor dhílla gorí tákibolla duniya yiánot saidde. Añáráre ehón Arkanor mazé insánor dhílla gorí táito noder. Bafor górot fuaré zaito noder. Baf zodi mundhu ódde óile, fua zodi búsi dong ódde óile, mundhuttú búsi dongi ódde óile, tákedde óile éçe alok óiyoré, bafor górot mazé fua zai nofarer. Ejazot sára kiyólla? Yián añár dec, añár decót añí tái kiyá nofaittam? Yián zodi tái nofaredde óile añáráre ki goredde? Zenosaid goredde, zulum goredde. Añára yiánottú baciyóre ki goittó saidde? Añára uggúa Ruáingga koum giya gorí tákibolla saidde Arkanor mazé. Añára hotá yián hoóidde na. Añára Bangladece zendilla decóre de asé loo diyóre, Bangali 30 kuthi de asé ki goijjé de, Pakistan loi larái gorí cóhid óre dec yiánore alok goijjé de. Añára héndilla gorí saidde no, añára héndilla alok gorí dec saidde no. Añára dec yiánor mazé añára dóriyóre ki saidde? Añárar hókkan, añárar raittan añára saidde. Yá zende ICC court foijjonto kes giyé, Ruáinggar torfótti Bangladecor modot loiyóre, toóu Bormar hókumot ki óigiyoi, norom óigiyoi. Yiánttú bacibólla bóli ehón Ruáinggar fuaindóre ki militari lodde. Ute zulumottú, kesottú bacibólla. Kesottú baci nofaribó de íte fañsibó. Ítar hol loiyóre íte fañsce. Toóu tuáñra híinor mazé Ruáinggar ARSAre éçe bazai dile goi tuáñrar ki hoódde ar? Tuáñrattú akol asé né? Hé? Duniyar muúntu RSO ye declare gorí diyé, añára Mog bagi loi, tará loi bicí bála giya taalukat asé, añára loi tará loi uggúa, añára loi tará loi miliyóre ham gorír. Hén hoiyé de, RSOr torfótti message lamai diyé de onorá fúinno. Te ARSA ye de hono no hoó. ARSA ye de yián no hoó. ARSA ye hotá hoibólla ba kaibolla de thaim no far. Bormar hókumot loi larái gorér, Mog bagi loi larái gorér. Hé? Tará hókolla tíyaiyóre, tará zanor uore luksan óigiyoi, tará zikkátti fai ikkátti difa gorédde. Nizoré nize giya hefazot gorédde, self defense gorédde. Tuáñra ettefakor hotá no hoibá, zaré ba taré aiyóre gail dór, Cimong sábore aiyóre kiyólla eçé tui beijjoti goródde. Hé? Cimonge ettefakor hotá hoiyé de uggúa party lagibo hoiyé de yían olla né? Party bekkúnore milibólla hoiyé de ri. Alok gorí ARSAr nam to hono no dóre. Hé? Aññí ARSAre fosón giyé, ARSOre fosón no gorí. Hénde no hoó. Háfez Solimonor aññí dei no fari, hénde no hoó. Tuttí kiyólla íbare aní eçé beijjoti gorá foredde, nuwa gorí arekkán. Hé? Ar no fodde né, fitna goríbolla rasta no fodde né. Añárar ham óilde ehón bekkúne ettefak óiyoré Arkanor mazé hók soón. Yían añárattú rasta. Mog bagi ibáre mariyóre Arkanottún dáfaiyóre Bormar hókumotoré yó mariyóre añárattú hók saidde. Bormar hókumottú magiyóre fari, magi fari, mari fari, zendilla fari héndilla añára hók saidde. Bormar hókumot loi añára larái no sai. Añára Mog bagiré mara foille mariyum. Mog bagittú Arkan, Mog bagi ibáre Arkanottú dáfa foille dáfaiyum. Incállah, cóhid ówa foille óiyum. Arkanor mazé zedún Ruáingga koum asé, bekkún cóhid ói zaibogói. Mog bagi ibáre toó ki Arkanor mazé táito no dibo, saiyó incállah. Mog bagittú yáto fúrai zai foribó, yáto Mog bagittú surrender ói zai foribó. Mog bagi uggúare mariyum de, Bormar hókumotoré no mariyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan zindabad, Ruáingga zindabad. Añár dec Arkan, añí Ruáingga.